Nelitum ladak thana along arnivang nangkok ke lalo, neliphan non malom social media along nai post pitap nephan nungnu nangkejo. Laso aputhaksi nelitum pini thana along an vang nangkoklo. Lasi labang ke kadokave aphan sitame choningrilo. Laso nungnu nephan nangkejo apot delete iklap nangpo lapen pini neli ladak thana along an kevang nangkok ke lalo, FIR nangpi aphan. Komatsi first ke posting ma ne holansi FIR ke kipilo he. Lasi hala abang ke nephan diya nangchohanglo, delete elo pu. Delete elo pu aphi sitame kaprek atum abang ke neliphan la-an sose si nungnu nangkejo thu. No, ani kangsam kardom. Nelitum pini ke dak thana along an kevang nangkok ke la neli bong, mane neli ingjir aphan penang an amonit atum nungnu kejo do. Amatsi adhek atum abang ansose anungnu kejo ma alam kiputap, comment along kiputap amatsi nelitum lam klar ta chipilo Facebook along ta, amatsi adhek atum abang pinine det amatsi, chi delete le det amatsi nelitum abang thana along an kevang nangkoklo. Tame lapu, la first ke upload cheng abangpi aphan sitame nelitum phone call pen alangliphan pulo, kopi apotsi nangli lason upload ikdetlo pusitame neli alangliphan arjulo, bon alang abang pulo, non alom chethang ikpik amatsi neli ning kekang amatsi upload ikdet pusi kipu. Amatsi ason ke nangli ta approve avepin pen ke neli abang pulo lason upload le det nangji pulo ma alangli abang chethaklo, nening kekang pen amatsi alangli abang upload det pusi kipu. Amatsi alangli abang aphan pulo lam klar isi bak chipidet noi pusi neli pulo alangliphan, amatsi alangli lam klar chipilo. Bonsitame alangli chi delete et sitame monit atum abang ke screenshot cho-endunsi, screenshot cho-endunsi alangli a page along abang chi upload si la neli bong aphan nungnu kijuno an ketok thap ketok thu an abang si non abang ke dak thana along an kan neli abang ke. Amen ya mention. Amen ke upload cheng abang ke Tabita Terangpi. Non FIR nangkepi abang ke komat aphanlo? Non FIR kipi abang ke Tabita Terangpi aphanlo, alangli abang nelitum det aphi tame nani kopine mane an sonlo, oh, mane lasonsi upload bomlo mane direct, indirect pensi nelitum aphan nang upload pithu bomlo. Laso alamsi neli abang ke FIR nangpi nangkoklo. Mane nelitum abang pulo amatsi la abang ke lam klar chipi pame ka asonte nelitum ta ning samjinpo pusi mathalo he, bonsitame alangli abang pet lam klar abang chipipedet amatsi wala belek belek amonit atum sitame upload ikbomlo. Amatsi la neli bong pini abang ke viral ikbomlo jo. Labangso alam ke lake ahok kali, komat nangtum? Oh, labangso alam abang ke ahok kali, madu ta ti nangne, alangli toklo bang along sarmar along chokadunji. Laso aphrang apen an tame hemlok si do, lasi laso ketok arni tame hemlok si do, lasi madu ta manghu nangne, labang ke non nelitum hem pensi non vanglo, mada FIR nangpi rapenlo, ahok alam kali pusi, itum dak thana along FIR nangpilo. Bang ko-an abangphu bangphi aphan FIR pipon ma? Bang ko-an abangphu abang ke nelitum abang do-ikpik, sitame non abang ke la Tabita Terangpi alangliphansi FIR piponlo, lapen ST Rongchitim pu. Labang, Rongchecho pu ba. Sorry, ne mistake lo, Rongchecho pusi Facebook along chibi. Mane alangli abang la neli bong pen photo chibi rapet. Amatsi alangli abang jume junono alam abang ke tok-ikdetlo. Lasi majok ta ST Rongchitim pu la Facebook along damlote theklong-ikji, non anta chi delete le lang bon he. Lasi laso aphuthak ta alangphan ta lasi FIR pidetlo. Non nangtum FIR pi pen labangso FIR register ru man ta. Oh, ladak abang register nelitum ladak FIR pi pen ladak thondamlo he. Lasi dak nelitum aphan nongve abang si sar nanglele lang. Amatsi nelitum inghongdet ponnon. Amatsi laso case register aphansi nelitum dak si sar. Non nanglitum ke banghini aphansi case register pilo. Oh, oh. Jongsi pini pen, matne jongsi ako upload thubom pulote nanglitum ahin pen kopi ba step chedeng ko. Non nelitum pen state kedeng abang ke pini pensi nelitum la banghini aphan abang ke nelitum dak case register pilo. Lasi pini pen abang ko penap pen ako inut banghini ko dothulang pulote latum aphan sitame amen lang pen nelitum ladak ko case register ako kimi pithupo. Mama la ke-upload atum aphan anke. Sir, sir, arjun tulang, hai. Oh, sir. La non nanglitum laso, nanglitum aphan la ningjirpi aphan upload cheng abang hedi. Lapen nanglitum chinidun ma aphrang pen ta? Aphrang pen ta kachechini ke ave. Sitame alangli abang kopi ahotur pulo nelitum aphan abang la neli bong aphan abang upload detlo he. Amatsi nelitum laso jutol nangli pen nelitum thang kachebong ta ave, ajat ta ave, nangli kopi apotsi nangka-upload pilo pu la-an nelitum arjulo. Amatsi laso alam klarta alang abang chipidet aphi tame indirect pen abang ke alangli ta nelitum abang ko nangputhubom. Amatsi monit atum abang ke lahai alam pen amatsi ko advantage cho-enbomsi non abang ke penang an amonit atum ke viral nangkori pilo neli bong aphan.